สวัสดีค่ะ Hello guys, welcome back to Thailand Expat Language School with Kupla. Today we are going to learn Thai slang. That's gonna be fun. Let's start with the first one. เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล It means drinking too much alcohol. For example, I was drunk last night. ฉันเมามากเมื่อคืนนี้ and you can say เต็มคาราเบลเลยเต็มคาราเบลเลย next งานงอกงานงอก it means when you make a mistake or something urgent come up. For example, I just made a big mistake at work.In Thai language, you can say ฉันเพิ่งทำงานพลาด ฉันเพิ่งทำงานพลาด and you can say งานงอกแล้ว งานงอกแล้ว The last one ลำใหญ่ลำใหญ่ You can use this word when you feel annoyed with someone or something like it's annoying น่ารำคาญor you can say ลำใหญ่ลำใหญ่ I hope you guys enjoyed this video. Thanks for watching. See you next time. Bye.